Если чеченцы все до единого были наравне друг перед другом, то у наших соседей, ингушей, дела обстояли иначе. Ни для кого не секрет, что среди ингушей были и есть рабские тейпы, так называемые в народе лайнах, рабский тейп, и тейпы, которые произошли от осла, вири тейп. Так Абадиев назвал тейп хулхой, который берёт своё начало от осетинского осла. И это абсолютная правда, хоть и большинство ингушей оспаривают это и твердят обратное, пытаясь равняться с чеченцами. Предлагаю вам послушать рассказ ингуша из Эзди тейпа про рабские тейпы ингушей. Эзди тейп, тут, судя по всему, подразумеваются ингуши, которые являются потомками армянского князя Эги. Многие, наверное, слышали про него. Хьалха заман чухь вай дай лоам бахача хана, цу Евкурнаькъан даь долаш дола цхьа хӀама дувцаргда аз шоана. Общественный шарчий яхаш цхьа хӀамаш я вайна. Валай, лаьтта оалаш, йоккхий бугӀаш я уж. Уж хиннай мехка лелаеш. Кхача баьнначунга дӀа а луш, тӀаккха цо ший гӀулакх даьлча, дий хьона, шоллагӀчунга дӀа а туллаш, дӀа а телаш, иштта дӀайодаш хиннай из. Но тахан сельхозтехника мара хӀама хиннад-кх из. Цу заман чухь лаьттагара хьаларадаьккхар мара, дӀадийнар мара хӀама доацаш, къоаладаьр мара хӀама доацаш, иштта хала бохкаш, хала вай дай хала баьхка зама я из. Укх Евкурнаькъан шоашка хӀама кхаьчангехьа, шортига шоай лаьтта аьха а аьха, теха а теха, доадаь диад. Нах хьежа баьгӀаб, фу хиннад, мала хиннад аьлча, диаьлга хӀама хайнгехьа. Цу заман чухь вай гӀалгӀай мехко баь барт хиннаб. Уж боабе, фу хоадаь дӀабаха безаш а, къам мецал ледда уж бахьан долаш а. Шоашта хӀама хайнгехьа, цу Евкурнаькъан ваьхьа-ваьхьа шоай кӀаьнк дӀавеннав Хаутиевашка. ТӀаккха ераш, дий хьона, боабе хургдар ахар даьдаьнначул тӀехьагӀа цхьа да эккхаваьннав из царга, цар кӀаьнк дӀавеннав шоана цар шоай. Шоай вар, дий хьона, Евкурнаькъан ва яхад, Евкурнаькъан вар Хаутинаькъан ва яхаш, запутать даь шоай кӀаьнк вийнав цар. Этарг яхаш хиннав из дӀавенна кӀаьнк. Тахан Юнус-Бека ший воӀа тиллай из цӀи. Цу Этаргех хьаболабенна ба уж, йоах. Лай хинна нах ба уж. Буружеваш яхаш цхьа нах ба вайна, цу Эрзи яхача цар гӀала. Боевой башня йолаш тайпа дац. Цу тӀа яхьа-яхьа шоай гӀала ӀотӀайийгӀа. Тахан истори хьайий бохкаш. ГӀала йолаш йола тайпа, чӀоагӀа тайпаш хиннад цу заман чухь. Хиннаяц цар, е гӀала хиннаяц, е хӀама хиннаяц. Е хьабувца дай болаш, е хьаювца основани, истори йолаш нах бац. Царга кхаьчад вай доал. ТӀехьарча заман чухь вирий карзах, говрий карзах тосаргья, эздий бараш лай нахе вӀашагӀӀубба аьннад. То есть вирий карзах, говрий карзах тосаргья яхар фу яхар да аьлча, да хӀанз коа хьакоаваьлча, говр дӀаехкаш моттиг хулаш хиннай хьалхарча заман чухь. Цигача яхьа-яхьа цу говр дӀаехка езача метте вир дӀатоссаде яхад. Адам вӀашагӀӀудда яхад, лай бараши, эздий бараши, из вай до выселения хинна хӀамаш да уж. ХӀанз вӀашагӀъэдаь, дий хьона, хӀама хьаийккхача ма хьадувц из истори. А вешта харц мотташ бахаргба-кх шарвар. Истори долаш во тӀехье я, цунга хьежжа да цун мел долаш дола хӀама. Къаманца къувсаваьннав из, мискача нахаца къувсаваьннав из. Конец муха хургья цун, Дала аьнна дале. Черноглаза даьра хьадергда цун усат. Возникает вопрос к ингушам. А ты из какого тейпа, ингуш? Лай, вир или же эздий? Зина, что это значит? Опять общее собрание сделали. Опять? Ну, теперь салт пошло. Пропал дом. Всё будет как